yo soy Maite. Y bueno, yo en Rebelde hice el personaje de Lupita, es una niña que es muy noble. Y bueno, a mí lo que me encantaba de ella era eso, que era una niña con un corazón muy lindo. Pero lo que no me gustaba era que no se defendía. Entonces llega a esta escuela en la que se encuentra con muchísima gente que le deja muchas cosas muy lindas y después se identifica con la música. No te pierdas Lupita en Rebelde por Boomerang. Eu sou Maitê e, bem, em Rebelde, meu personagem é a Lupita. Ela é uma garota carinhosa, meiga, e isso que me encanta nela. Ela tem um coração muito bonito. O que eu não gosto é que ela não se defende. Então ela vai parar nessa escola, conhece um monte de gente nova que traz coisas lindas pra vida dela. Daí ela começa a se interessar por música. Não perca Lupita em Rebelde, no Boomerang.